Plakaat pa meneer Dennis Burke. E plakaat ta bisa, Masha danki pa e dedikashon i trabou ku ta ser hasí i duná na e hubentut. E kos ta ku nos tin e team dje muchanan di Bushiri, mane hopi hende sa ku nan no tin un bunita nòmber ei-fo, pero nan tin hopi talento, anto nos a disidí, ami ku Pajò a disidí di forma un team, nos a partisipá na un zaalvoetbal, anto nos kaminda nos a koi kampion i kaminda ku Dennis ta ta ègt un. Un supporter grandi pa nos durante e campeonato, anto nos a yega na e idea cu pakico homenagia, pakico no homenagia un hende na bi awor cu e ta na bida y cu ta haciendo hopi pa e bario di Madiki. Manera mi a bisa, e tabata un di nos fannan na henter e campeonato, kemen el a sostene e muchanan di cumsamento te final y esey nos ta aprecia hopi di dje. De ca dje nos a haya si di biaha y nos ta contento cu esey y nos ta spera cu tin mas hende manera Dennis Burke pa yuda e hubentud akinan. E ta e ta e weekend aki, anto nos tin e teamnan tur lo hunga kontra otro i e ultimo wega lo tin e esun ku sali na prome ku di dos lo hunga pa kampion ku subkampion. Nos tin Seitar, Hunter Security, Polis di Bario, nos tin Bushiri Boys, nos ta tin Renaissance na final nan a kai afó. E ora nos a haya cu ta tin un team di hungadornan di futbol a dicidi cu nan ta join, anto esey ta e teamnan cu nos tin, cinco team. Di mi banda na prome mi kier a gradeci Pajo y tambe Justin cu a duna mi honor cu bo mester ora cu bo ta haci trabou boluntario bo no ta hacié pa algo no pero tog ora cu e momento yega e ta bira hopi emocionante y pa mi ta un honor di acepta e plakat aki y e ta haña un bonita luga den mi oficina na centro di bario Playa Pabou. Ta bisti cu nan caba pero na final ora cu e team a clasifica e prome wega nan a gana y mi a topa Pajob, Pajob bisa mi Dennis ban cu nos. Mi a bay cu nan e di dos wega anto ke pasa nos a perde nos a perde mahos y e entusiasmo cu Pajob tabata tin. Ora ku mi a bisa di tres wega mi no ta bai pasobra mi ta trese mala suerte pa e tim, e di Dennis lubida nos ta koi kampion i ami tabata wak pa Djo i mi ta bisa ku si e tim no koi kampion lo ta un sla grandi pa Djo pero pa Djo tabatin fe e tabatin fe i tambe el a dirigi e tim pa koi kampion pa e kompetisi di futbal sinku. Mi mensahe ta ta mi deber ta mi deber pa yuda pa Djo. Paso semper e bario di Bushiri tin mi na mi kurason. Semper mi ta ta hopi hopi worries pa nan ke kone pero ya ki pa hasi ya e nomber ku Bushiri tin nan no merese. Nan no merese pakiko? Pasobra nan ta lanta den un bario sin lus. Como den antes ora mi tabata parti flyers kinan anochi mi tabata wak e muchanan ta kombersa. I mi ta pensa den mi mes, di kiko nan ta papiando? Kiko nan ta planeando? Pero manera mi ta bisa semper, un bario sin lus ta un universidat pa kriminalidat.